Bokajan Police Station angkang Balipathar pen Tinglijan ahavar malom ok akiri pen kenepver atum aphan pini Tinglijan Village Defence Party mate thihek pen VDP atum nepdunsi keneptang achongho do-an lo thulap. Pirthe along arnam kapinchong ason anta mesen lapen akenang kedo saide. Lason thakthaksi ok ak mate chongho sitame akenangsot. Botor bokan along isi asatlang kelong-i aphan pangthek mesen titi. Akesar sar atum kachethan ke ok ak ingrenglo pulote arve jangpo bon pusi ningje titi. Lasi kekroi atum an ke chongho atumsi arve kephapha pusi pini arni anta kroibomlang. Non hejong Assam ahavar penang an adim along ilitum birta alo lapen news channel along ta thekponlonglo. Chongho atum aphan kepangri mate keche aso atum alam pen ke bhekuli biya phenlo. Patuve ajo apor VDP atum hidi ajo suding suding lason chongho kiri atum aphan VDP atum nepdun cheklo. Pi apot ma pulote alangtum kekroi ke lahenlo je hidi ajo along chongho mate ok ak avedet ajoksi botor bokan mate arve tame jangjedetlo lapuson akekroi do. Lasi lahaihui kadokave mathaponsi VDP atum non ke cherok tok pen dolo. Alangtum lason thaksi patuve ajo penang an ariso atum rong pen damsi hidi suding suding lason chongho kiri ponbom ahut alanglitum nepdun cheksi kedo-an achongho sitame lodun plotlo. Lasi lahai kadokave mathaponsi kekroi atum mate VDP atum rong malom keton kelang asai kedobom ahut rong malom penang ariso atum hidi suding suding damsi hidi ajo kedo-an achongho ajarong ajarong nepsi Dimapur an chojorponbom titi. Laso ajok non ke hidi ajo chongho kangreng ase karjulong aphai jumpik anlo. Lahai penta arve kejangje hidi lang kekreng chetong nanglo pu mathasi patumi ningve bangphli ariso atum aphan nepdunsi keneptang achongho kedo-an puthot hidi ajo lo thuthailo pusi VDP klembang Nantu Saha pen pachini. Bokajan pen Anand Terang, Karbi Anglong Live.